Пу наада прай телекейде музейлер кӱні таныхталды. Чылдаң пу пурунғы чуртастың киречілерін хайраллапчатхан ордаларға хайығ ӧсіп одырча. Хакасиядағы музейлер пістің чонның халых чуртазында ідӧк улуғ чарыдығлығ тоғыс апарчалар. Аймах чоннарның, иң пастағызын хакас чонның пурунғы чуртазына чарыдылған пулуңастар полған на музейде парлар. Оларны хоостыра пістің пірдеезіне тӧӧй нимес культура чағын полчалар аймах чоннар. Анзы пістің чирде чуртапчатхан кізілерге ынағ, чӧптіг чуртирға полысча. Пӱӱн піс сірерні Орджоникидзе аймағындағы Копьёв аалдағы музейде пол килерге хығырчабыс. Хакас чонның кибірліг пулин тимнирінде улуғ тоғыс апарған орындағы ӱгретчі Людмила Макаровна Кокова. Ол пӱӱн сірерні республикадағы иң артых музейлернің санына кірчеткен Копьёвтағы музейнің экспонаттарынаң таныстырар. Пу пістің зал хакас чонның культуразы пәс. Мында, пу шкафта ниме, хакас чонның чиис тимнеҷең нимелері, я, ідіс хамыс. Мына мындағ ниме пістің ибде полған. Ниме, итті хайнадып, пу нимедең кисчеңнер, мясорубка чох полҷаң. Анаң ниме, парный ниме, пирог итселер, вот, итті. Іҷем парча ниме, капустаны мындох ниме итчең. Паза пу четверттар, четверт тіҷеңнер. Казахтарда, орыстарда сыбанарға хосчаңнар андар. Вот. Пу чайлар пасха чоннаң килген. Мына пу пістің орыс чайлар, советский туста сығарғаннар. Ууҷам минің сливка пар салҷаң. Ахпаҷаң, я? Я, ахпаҷаң, сӱт тее хос салҷаң. Чахсы тікчеңнер, итчеңнер. Пу нимелерге тоже чиис салҷаңнар. Пу нимелер, аяхтар, аарлығ турҷаң. Ну, тоже чир ниме хайнатчаңнар. Анаң пу советский туста пір хати тоже тойда кӧрзем, адай азырап турлар андағ аяхтаң. Вот аны чуп алып ағылғабыс тоже, вот. Чайниктер, пу, конечно, советтар тустаң пу чайниктер. Ну, вот анандағ разный чайниктер. А пулар сала пурун сыхханнар пу чайниктер. Пу кип-азахты тіккебіс пылтыр. Хайди, пістің полған, и пар пістің, мына пу сундуктарда чадыр, иргі кип-азах. Чон аны кискен, хайзы ӱренҷе кискен аны. Ну, хайди даа хынғабыс, сіліг ползын. Мин тіпчем, ведь минің чонымның кип-азағы сіліг полҷаң. Улуғ кӱнде киспеҷең ана ол кӧгенектерні сундуктардағы. Орджоникидзевский районда хаастар чуртаҷаң. Мына пу Новомарьясовта, Ӱсте, вот, анда Черехоновтар, анда хаас чон чуртапчадыр. А пу Саралазар, анда хызыл чон. Ну, мына пу кӧгенек, хызылларның кӧгенегі. Хаастары ідӧк тікчең. Вот. Мына хайзы кӧгенектерде мында обырчызы полҷаң. Хара лентадаң. Ну, хайдағ полар лентазы. Кӧгенегі хызыл полза, хара обырчы. Хайзы ікілер обырчы тікчеңнер, хайзы ӱзер, ниме, обырчы. Сигедекті мына піди тік салғабыс піс. А мына кӧрзе, моркамы мин пая чоохтаам, хайди итчеңнер. Мында хоозы улуғ нимес. Аны іди итчеңнер хызыллар. Хаастар тоже улуғ, ниме, морчаларны итпеҷеңнер. Мына піди итчеңнер. Но сала пасха полҷаң. Пӱрлері полҷаң пӱрге тӧӧй. А мында сала кічіг. И хоостазы цветок, порчаларны, ниме, итчеңнер, хызыл полза хызыл. А мында кӧр хайди ит салғаннар. Пу хызыллаң кибірі. Платты посадский плат тіпчадырлар, я, уже позже кисчеңнер. Олаңай вот ана ол Морчо ууҷа мағаа чоохтаҷаң, что ол ах платтығ чӧрҷең. Мыны піди палғалча тадарлар чіли, я. Но ах платтығ чӧрҷең, ізігдеҷең. Мындағ платтығ чӧрерге. Но анаң аяҷаң, хайдаң алазың? Чох полҷаң. Хыл плат пол. Сатпаҷаңнар. Ведь іҷеме піс плат ағылғабыс, уже улуғ полғанда, Тувадаң. Вот анаң ағылғабыс. Аарлығ полҷаң же, и алар чир чох полған. Мына мында кип, ниме. А мына мында хапчығастар. Но хаастарның мында хапчығы сала улуғ полҷаң. Гостинца саларға. Алып парзалар, гостинца салып, анаң палаларын ағылҷаңнар. Хайзының пу хапчығастарға ниме, тамғы сухчаңнар. Мына пу пӧрік. Вот ам піліңер, хайди кисчеңнер пу пӧрікті? Хайдадыр алны? Пу алны полбас па? А, че алны, я. Вот. Мына піди хоостаан пӧрік. Сіліг, я. Мин ам даа кизерҷікпін. Поғо. Мин кічіҷек полғанда поғо кӧрбеҷеңмін. Чох полҷаң. Іҷемнең сурҷаңмын, анаң, тіпчем, поғо хынчам, уже улуғ ӧскенде, ит саларға. Хайди идерге? Ол тіҷең, мин итпеем поғо. Ниме, поғоны худағайлар кисчең. Кисчең мына піди. Я. Харнын, харнын. Худағай кисчең. Ам парча кізі. Мындағ кис. Че сіліг, мин палалардаң тіккем поғо. Парчазы мына пеер. Подвеска тіпчадырлар. Вот. А ноға мында кисчеңнер пістің? Ну, ол ипчі кізінің мында. Да, ниме, хайди тир, тадар тілінең, ну, орыс тілінең начало жизни. Арачылаҷаң. Да. Анаң поғолары мына мында, ниме, формазын кӧрчедірзер хайдағ. Вот. Аны ниме, полусфера тіпчедірлер, я. Кӱн харағы, мин сағынчам, кӱн харағы пу, ниме, вот пес хоостап салған ниме бисердең. Алнында іҷем тіҷең уғаа аарлығ ниме. Мына пу таналар, мында мартха тік салғаннар. Таналар уғаа аарлығ турҷаң, перламутр тіҷеңнер. Чоохтаан ол мағаа, что пір худағай чоохтаан, тіккенде пу нимелерге пір пуға пиргеннер, пирген. Ағаа ал килгеннер пазардаң. И пір пуғаны пирген аның орнына. Мына пу хамның кибі. Мына истіңер. Вот ол сағырза пес ол нимелер. А ол ноо ниме хорыхтырҷаң ма, хығырҷаң? Че, ну, тігі, вот, харындазымны имнеенде, аның сала улуғарах полған мына пу сығдыраҷаң нимелері. Ну, мындағ вот тас осхас ит салған полған. И тимірлер, анаң ол сағырза, олар піди сығдырапчадырлар. Анаң мин хорых парғам кічіҷек полғанда. Мына мында, мындағ ниме тіклеп салғаннар. Хайзы хоостаҷаң кип, тіпчадырлар, кип-азағын. Но мин кӧргенде кӧгенек полған. И кӧгенекні мына мындағ, ну, кӧрзең, чыртхан, видать, олар ол нимелерін. Мындағ полбаан, мында ниме, кӧні ит салғаннар. А пес мындағ полған ниме, чыртып салған. Анаң сала хысхаҷағарах полған, пу узун. Маймағы кӧр хайдағ, киик азағынаң ниткен. Вот. Пу нимелер, мин кӧргенде кічіҷек полғанда, хара кӱрең полған, и, ниме, кӧк. А мында сала пасха ла ит салғаннар, пу хызыллаң тоже кибі. Мына мында мин айландырып. Мына мында кӧріңер дек, мына хустың. Ниме, вот аны тиділеп салғаннар. Сағырза, паза ол нимелер, піди сағырза, пулаңнап чадырлар, салтырап чадырлар. Харындазым ӱреенде, ой, ағырғанда хығырғаннар. Ол ноға-да ак хабыстың станын алып алған. Сағырған, сағырған, анаң ол станнаң ол паланы нинҷе хати сапхан. Ноға, пілбинчем. Олаң же киректері позы ни. Ну, ол тоже инеп полбаан, ол ӱреен пала. Мына мындағ пӧрік, пӧрігі. Ну, может, хызылларның мына хызыл, я. А мин тоже кӧргенде кӱрең полған пӧрігі. Ниме, сырайын, сырай пас чаап салған полған, мына пу сырайына, я. Ну, хайзының піди сӱбірек ещё полған мында, сырайын чабағы. Анаң же тіпчадырлар, іҷем тіҷең, ах шаманнар пар. Олар чир ӱстӱнде чӧрчадырлар. И хара. Хара олар чир алтында. Олаң ниме, орыс тілінең тізе, владениезі. Но хайди мин чағында чоохтаспаам шаманнардаң. Но ниме, хайди-да пістіңнер восток чонының больше килген оларға. А пістің чон иди полбаҷаң, хорыхчаңнар ол хамнардаң. Хайзы тіҷең, вот ол кірзе, ағырығ ағылар. Хорыхчаңнар. Ниме сурза, хайзы чааҷы полҷаң, тидір. Ууҷам чоохтаҷаң. Чааҷы полҷаңнар, а хорыхчаңнар, кірзе, арағат тілепсе, ур пир, а то ағырығ, чабал ниме идібізер. Вот, хорыхчаңнар. Пабам хынмаҷаң хамнарға, ізенмеҷең, тіҷең, кізінің, вот, нинҷе чыл сағаа кирек чуртирға, анҷа чуртирзың. Пірдее ниме хабас полбас сағаа. Пу мелелер плистең иткен. Плис. И хоостап салған. Вот кӧрзер, мына мында кічіҷек, ниме. Хоостар. Оға сарығ хоостар, я. Мына мында, ниме, хайди дес, аң тирізі тік салған. Кӧріңер, хайди салаазын хоостаҷаңнар. И мына піди ниме, хыс салҷаңнар, я, хур чибезін, хурузын, и ниме, шкафтар чох полҷаң, позыхха хыслап салҷаң турҷаң. Уғаа сіліг. А хысхы мелей сығып даа тікчеңнер, ниме, хой тирізінең. Вот, чахсылаан истеп алып, піди тікчеңнер, тоже хоостап итчеңнер. Ниме салаазын, ниме сағыди. Ну вот, салаазын орыстар мына піди итчадырлар, верхонкалар тікчадырлар, я. Мына мыннаң тікчадырлар. А пістің чон мына піди кӧр, мына мында кизіп, мына піди тік салҷаңнар. А, кисчеңнер, я, піди. Ниме, я, мына пу музын, мунзын мына мыннаң, пу піди пысчаңнар, мына целиком. Анаң мунзын отдельно тікчеңнер. Аң тирізінең тікчеңнер ок. Ниме, хайзы, тігі соболь тіпчадырлар, вот, собольдаң тікчеңнер. Ну, уже ырах парзалар, соорда соох, я. А вот ана тон тікчеңнер, и, ниме, мелей тоже чылығ ползын. Пу нимелерді, ниме, салҷаңнар, ниме, ахча салҷаңнар пеер. Колечкаларны пеер салҷаң, ызырғаны, мартханы, документаларны пеер салҷаң. Вот. Хазахтар шкатулка тіпчадырлар. А, ниме? Олар, вот, андағ нимелер ибде турза, тіҷеңнер, ой, хайдағ пай кізі. Сӧӧктерні сірер піледірзер, киик сӧӧгі или хой сӧӧгі. Я, алҷаңнар. Анаң, ниме, ойнаҷаңнар. Вот кізі ӱрезі хығырҷаңнар, нымах чоохтаҷаңнар, хайзының хайии уғаа сіліг полҷаң. Пабам тоже хығырған пір хати, ниме тигір, килер кізі чатханнаң ойнир и нымах чоохтир. Хайда ла туған полған. Арах іспеҷең, кӧмес піди ічібізіп, анаң чоохтап чадыр. Чоохтап чадыр, чоохтап чадыр, анаң саап чадыр чатханнаң. Уғаа сіліг полҷаң. Мин сағынҷаңмын, гитара. Коков полған, Хызыл аалдаң. Вот ана ол ойнаан. Анаң пабам ӱреенде тоже іҷем хығырған. Хараазынаң, пасха кізі уже полған. Адын ам ундуп салғам, ниме, хараазынаң чоохтаан нымах. Нымахтарын хайзын оңарылып, хайзын оңарылбин, алыптар нымағында полған. Алып нымахтар. Анаң искем вот Кадышевтің хайын тоже, ниме, нымағын искем. Ну, ам хайди даа вот чииттер пасха ла ойнап чадырлар. Ам чатханнар пасха. Даже нимезі, ӱні дее пасха. Ну, Наа сала нымзағарах. Аха, нымзағарах. Ну, чахсы, ундубин чадырлар, что ит чадырлар чатханнарын, ойнап чадырлар, нымахты ӱгренчелер. Пабам тың аңнабаҷаң, харындастарым аңнаҷаң. Пабам тоже чӧрҷең. Анаң хайди даа милиция, ниме, наказывать полҷаң, чӧрбеҷеңнер, чуханны чӧрҷеңнер. Ну, пабамның мына пу пычах сухчаң ниме. Вот. Мында 14 час пас салғаннар. Ну, пабам ол чылда тӧреен только. 1914 чылда тӧреен. Тӧреен ол чылда, я. Мында пас салғаннар «Атрибуты охотничьего промысла хакасов». Ниме, мында киҷек палтыҷах ал чӧрҷең. Кирек полҷаң, я. Ол чыл хайди тайғызар, я. О, тоже уже кӧр хайдағ кирі. Мындағ ниме пістің ибде турҷаң. Ниме, кибезі хысчаңнар. Анаң пеер, ниме тир, хустың нимезі, хузуруғы, я. Ол иб хыринда, тіҷеңнер, оберег. Вот. Хазахтар ам тіпчадырлар. Піди сапхы чіли иткен ағас турҷаң. Анаң хайдағ ла, хайди тирге, мында чоғыл ол ниме. Ол ағаста іл салған полған тігі хустың тырғахтары, именно мындағ ниме турған. Но такой чирде, чтоб наңмыр тӧкпезін. Вот, чил. Анаң хайди поларға, мына пу ниме, піледірзер бе нимедір, чииттер? Тырғах, а пу ниме? Тырғах. А пу нимедір? Вот ана ол кічіҷек хапчағас, мына мынди мартхаҷах тік салғаннар. Суразаң маны. Вот мартхаҷах. Андар вот киик ӧдірзе, хулағының тӱгін кизіп, андар сух салҷаңнар. Хазахтап чоохтаза, на удачу. Вот. А хада ал чӧрҷеңнер, я, анаң? Хада ал чӧрҷеңнер, я. Хайзы мына мында ілҷеңнер аны, мына пеер. Ну, пу тоже пабамни. Кӧр хайдағ. Пос тіккен дее? Ол пос иткен ниме, хайди. Тирізі дее пос иткен пес. Мына пос иткен патронташ тіҷеңнер. Мына мында пір ух даже пар, мына. Мына. Пабам піди патроннарны тимнезе, мині хығырҷаң: кил, палам, нинҷе надо хузағандар, дробь па, ниме бе, анаң ниме, пыжи итчеңміс пес, тирензе, мына пеер сух салҷаңнар. Вот мына мында пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10, 20 сыйып чадыр. Пу хапчағас піс ағылғанда мында чатхан. Анаң паза киикті ӧдірзе, аны сығарып анзын, отха тастапсты. А ниме, пеер пасха ниме, да, наны сух салҷаңнар. Вот анандағ ниме. Палалардаң сурзам, пірдеезі пілбинчадырлар. А орыстар тіпчадырлар, удобная вещь. Амбарлар же полҷаң тадарлаң. Вот анда амбарларның крышазының алтында ниме, хыс салҷаң полҷаң тырғахтары, тоже орыстап тізе оберег. А пу нимедең, ой, табызы, вот аннаң ойназа кізі, піди киик хысхырған осхас, мараллар, вот анандағ полҷаң. Кирілер чоохтапчадырлар, что тадар ипчілер, ниме, кӧлешке чох чӧрбеҷеңнер. Чӱстӱк тоже кисчеңнер. Чарабас полған паланы азырирға кӧлешкең чох полза. И ызырғаң. Ызырға надо. Ну вот мин ам алтын ызырға кис салғам, а вообще кӱмӱс. Кӱмӱс. Кӱмӱс, тадарлар. Да, я, я, кӱмӱс. И чӱстӱктер тоже кӱмӱстең иткен. Ну, кӱмӱс ол, пабам тіҷең, аны ой идерге, любой кізі, тидір, аны идіп алар. А мастерлар тем более, тидір. Хайзы, тидір, кӧрзең, тидір, ниме, лотоктаң, пасха чахтаң сап, сап, сап итчадырлар, тидір. Кӧрзең, кӧлешке сых килген. Інек сағбаҷаңнар. Кӧлешке чох. Вот. Паланы азырабаҷаңнар, кӧлешке чох. Ипчілер кӧлешкезін сурбаҷаңнар. Вот иди тіпчадырлар. Анаң сурғам пір хати пір ипчідең. Тіпчем, а браслет кисчеңнер бе, ниме, ипчілер? Пайлар кисчең, тидір. Пайларның на полҷаң, тидір, уғаа аарлығ полҷаң, тидір. Ӱр ниместең сығара Копьёв аалдағы музейні пу тадар ибі чазап сыхты. Анзы музейнің аалҷыларына пістің чонның культуразын толдыразынаң кӧзідерге чахсы оңдай пирче. Пу юртада улуғ сӧбіре чуртаан, Тортыковтар полған. Оларның роды. Ӱр тур салған, 18 векте пӱдіргеннер, турған. Анаң пістің директор музея Лидия Васильевна Андрианова чоохтазып, ниме, ағылған пеер, турғысхабыс, піс чыып алғабыс, ағылғаннар, ниме, арон парча нимелерін, анаң чыып алғабыс, мында мастерлар тоғынған, анаң ниме, тидір, тігі, чоғархызы крышаны пусть халзын, хайди полған, хайди иткеннер, анда пос иткен піс. Вот, оңдайлап алғабыс. Амды ол кізі килзе, кӧзітчедірбіс юртабысты. Тоғыс анда, конечно, кӧп. Мында как раз пу чирде сырость. Анаң ниме, ӧл полчадыр всё время. Піс анда плиткалар тӧзеп салғабыс. Тадарлар тӧзебеҷең андағ плиткаларны. Либо чир ползын, но хайди даа вот аны ит салғабыс. Пока читіре итпеебіс, кӧзеңе салғабыс, кӧргезер, тӧзек ит салғабыс, ниме, ну, идебіс, пір чир, пір сари полар иреннең сари, пірсі полар ипчілең, хайди итчеңнер, пизік анда пар салғабыс, паза ниме, тігі посудалар, стол ещё турғызабыс, от ит салғабыс анда, пістің улуғ кӱн полған, анда чир ниме хайнатхабыс. Ну, аалҷыларға чапсых тадар ибі. Аха, мин ниме, сала наа полған полза, лучше полаҷых. Арса ол уламох иргі мының алнындағы. Но музейде вот японецтер, тігі, вот даже кип-азахты чыртых полза, тағырабинчадырлар музейге. Ідӧк салчадырлар, ну, чубла алып. А піс вот сағынғанда тоже сағынзабыс, хайдағ полған, андағ ползын. Ну, 18 вектегі, я? 18 век, аха. А ниме, андағ ох юртта пістің турар, ну, пос иткен, ам современный юртта турар. Сулекский писаницада, анда идерлер, анда пістің музей полар, хайдаң алабыс ниме ещё, сағынмас, но ағылыс прай ниме, идес оңдайлы, кізі кӧрзін, хайди тадар чон чуртаҷаң. Вот. Ибірлерін пілзіннер, кип-азахтарын, ниме, пес анда идеп-сӱдек. Ну, пу читіре иділбеен. Аха. Идепче, ещё свет полар анда, чылығ, может, полар, хайди сағынза, а то сектер кірер андар, оңдайлы итпезең, ниме, хайди, кӱске кірер. Оңдайлы идепчебіс, конечно, піс аны. Но ахча пар чирде кирек. Ахчабыс пока чоғыл. Пӱӱнгі кӧзідігде сірер Орджоникидзе аймағындағы Копьёв аалның музейінің хакас чонның кибірліг чуртазына чарыдылған пӧлікті кӧріп алдар.